Prys Morgan, diolch am y croeso i'ch cartre i gael dreulio chydig o amser yn eich cwmni chi. Beth nath Abertawe yn lle mor ddylanwadol ar gychwyn y cyfnod Puritanaidd ymneilltuol? Dwi ddim yn syndod bod yr Undeb yr annibenwyr Cymraeg yn a'i canolfan yn Abertawe, achos oedd Abertawe yn un o'r llefydd cyntaf i ddangos dylanwad Puritanaidd, a mae yna resymau cymleth iawn yn yr ail ganrif ar 15 pam y digwyddodd hyn, a mi arosodd Abertawe yn rhyw fath o brif-ddinas wedyn ni i'r mudiadau Puritanaidd, a roedd yn fudiadau ymneilltuol ac erbyn oes Victoria yn enwadau mawr anghydffurfiol. Mae rai o'r resymau yn bositif a rai yn negyddol. Un peth negyddol ynglyn â'r tref fach Abertawe oedd bod yr arglwydd ffiwdal oedd yn a hawd o fe fel brenin dros gwyr i gyd, bryniau gwyr a pentir gwyr yn mynd mas i'r môr, oedd y teulu Somerset, disgynyddion yr Herbertiaid, oedd y teulu Somerset a ddath yn Marquesses o Worcester a wedyn i Diciad Beaufort, o'n nhw yn absennol o Abertawe, o dim milltir mawr yn byw yn y dre yn gorfodi pawb i wneud yn ôl i ddymuniadau. Oedd e'n byw yn Cased Raglan, a wedi i filwyr Cromwell ddinistrio Cased Raglan, y symudodd y teulu i Badminton, bellach i ffwrdd. Felly, y peth negyddol pwysig na sydd yn esbonio pam nag oedd dim milltir mawr yn dweud wrth bobl Abertawe i chi gorfod mynd i'r eglwys bob dydd Sul. Chi'n clywed? Oedd neb yn dweud wrthyn nhw am wneud hynny, oedd yn absennol. A hefyd i wneud pethau yn fwy absennol, oedd nhw'n babyddion. Teulu pabyddol oedden nhw, felly oedd nhw ddim hyd yn oed yn derbyniol i'r Anglicaniaid fel meistri yn Abertawe. A dyna beth negyddol, ac y peth arall sydd yn sbonio'r peth yw bod Abertawe yn borthladd fel y mae hyd heddiw wrth gwrs, ac oedd porthladdoedd môr Hafren i gyd yn is-borthladdoedd i Frystau. A Frystau oedd ar ddechrau'r ail ganrif ar 15 a trwy'r ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif yn un o'r brif ganolfannau Lloegr i Bwritaniaeth a radicaliaeth o bob math. Hyd yn oed yn y 19fed ganrif, dyna dre, neu'r ddinas y diwisodd Wesley, John Wesley fel canolfan i'w Wesleyaeth. Felly, oedd Abertawe wastod a llongau yn mynd nôl ymlaen bob dydd i Brystau, ac oedd hwnnw'n creu cysylltiad rhwng Abertawe a Brystau. Ac a peth arall sy'n bwysig i gofio am yr hen dre oedd bod hi wedi sefydlu gan y Normaniaid a wedi i gwladychu gan lot fawr o deuluodd o Saeson. Felly Saesneg i raddau helaeth oedd iaith y dre trwy'r canol oesoedd. A Saesneg hefyd oedd y fro Saesneg ar bentir gwyr. A felly oedd sgweieriad y man i chelwyr bro gwyr yn gysylltiedig iawn a Brystau. O'n nhw'n deall Saesneg, o'n nhw'n prynu pamffledi, o'n nhw'n mynd i Frystau, mynd i gyfarfodydd cyfrin yn oes Iagor cyntaf, Siarla cyntaf, ac dwi ddim yn syndod felly bod Abertawe yn dangos arwyddion o Bwritaniaeth yn gynnar. Er enghraifft ar y pentir oedd na chelwr go bwysig o'r enw Roland Dawkins yn byw mewn plas o'r enw Cilfrw. Mae'r plas yn bod o hyd, reit yng nghanol Penrhyn Gwyr. Ac dwi ddim yn syndod wedyn ni, mae o fewn rhyw filltir, lai na milltir, hanner milltir i blas Cilfrw yn 1649 i chi'n cael y capel bydyddwyr cyntaf wedi sefydlu gan John Ilson. Ac oedd yn
gallu cynnal, oedd yn dod o ardal Gymraeg o Sir Hedffordd, a felly oedd yn gallu cynnal eglwys ddwyieithog fanna Cymraeg a Saesneg i bobl ddod o blaendir Cymraeg i'r gogledd i Abertawe a Pentir Gwyr oedd yn Saesneg i iaith, felly dwi ddim yn syndod. A beth arall sydd ddim yn syndod wedyn ni yw o gwmpas Cilfrw. Mae Cilfrw yn plwyf Pennard ac fe benodwyd Ambrose Mostyn, bachgen o Puritan o Sir Fflint, yn reithor Pennard, oedd yn fyw rhyw chwarter milltir o Blas Cilfrw. Ac dyna un o'r Puritaniaid cyntaf, Ambrose Mostyn yn Abertawe, yn gynnar yn yr 15 ac yn y plwyf chydig bach yn mellach draw i'r gorllewin ar Pentir Gwyr, oedd na deulu Puritanedd yn byw fanna a fe benodwyd Marmaduke Matthews yn ficer, ac oedd yn dod o ardal Penllagaer, yna deulu mawr o'r enw Matthews yn fan ysgweiriad yn ardal Penllagaer, a fe benodwyd yn Puritan fanna. Felly, na chi arwydd yn amser Charles y cyntaf bod na gryn ddiddordeb yn Abertawe, a hefyd, wrth gwrs, unwaith i chi cael y ryfel cartre, i chi'n cael Abertawe dod yn lle pwysig iawn i Cromwell yn fwy nag unrhyw dre arall yn Ne Cymru, trwy fod cyfaill mynwesol i Oliver Cromwell oedd Colonel Philip Jones. A Colonel Philip Jones oedd fel brenin neu viceroy De Cymru dros Cromwell, yn ffrindiau mynwesol. Ac oedd Colonel Philip Jones a tîd ar yng nghanol Abertawe, ac oedd yn enedigol o blwyf Llangyfelach. Ac oedd Philip Jones felly yn perthyn i lot fawr o ffermwyr bryndir gogledd, ardal Gymraeg, tenau boblogaeth i'r gogledd o'r dre, a dwi ddim yn syndod felly i bod chi'n cael ffermwyr yn troi at Puritaniaeth yn ystod y ryfel cartre, pan oedd Philip Jones yn edrych ar ôl y cyfan o De Cymru a'i brif-ddinas at yr holl ymdrech i radicaleiddio a trawsnewid De Cymru oedd tre Abertawe, a felly oedd e wedi annog anghydffurfiwyr amneilltiwyr felly oedd yr hen enw, amneilltiwyr a Puritaniaid o bob math i ddod i Abertawe, ac chi'n gallu gweld bod hyd yn oed cynulleidfa o grynwyr, peth prin iawn yng Nghymru, ac oedd na di cwrdd i'r crynwyr yn Abertawe yn ystod y ryfel cartre, ac ar ôl y ryfel cartre pan oedd Philip Jones wedi ni yn trio reoli De Cymru. A felly allwch chi ddweud bod Puritaniaeth wedi lledu o'r dre Saesneg dan dylanwad Bryste a Pentir Gwyr bro Saesneg yn amser Charles y cyntaf. Mae Puritaniaeth yn dechrau troi yn amser Philip Jones i fod yn fudiad dwyieithog ac yn dechrau symud mewn i'r bryndir, a beth sy'n bwysig iawn ynglyn â bryndir, y bryniau blaen gwyr fel oedd yr hen enw, am yr holl bryniau tenau o'n y poblogaeth i'r gogledd o Abertawe oedd nad oedd dim sgweiriad mawr yno o gwbl, dim ond ffermwyr, a'r chydig fan uchelwyr o'n nhw gyd yn perthyn i Philip Jones, fi'n meddwl, neu lot ohonyn nhw. A dwi ddim yn syndod wedyn i bod chi'n cael ffermydd yn ardal i'r gogledd fan yn Tir Dwncyn enghraifft. Dwi ddim yn syndod bod ffermwydd o gwmpas Tir Dwncyn yn cynnal cyfarfodydd ar batrwm yr annibynwyr, yr eglwys annibynnol, sef pobl yn dod o bell i gynnal cwrdd sydd yn gwbl ar wahân i unrhyw awdurdod o ddiwedd o wladwriaeth. Eglwys fechan annibynnol hollol, ac yn y ffermydd, a dwi ddim yn syndod felly, mae yn rai o'r ardalodd yna
y dath rai o achosion y Puritaniaid wedi'r arferiad ym 1660 oedd rhaid i Philip Jones gilo a trwy lwc oedd e wedi bargeinio gyda'r chelwyr eraill mor glyfar nes bod e wedi gallu cadw'r stad o ffynman ym Mro Morgannwg a dyna lle symudodd e. Wel, nawr te, ar ôl adferiad y brenin yn 1660, oedd rhaid i'r Puritaniaid trio goroesi rhywsut neu gilydd. Ond o'n nhw'n lwcus iawn bod hoelion 8 tre Abertawe yn gallu rheoli Abertawe yn bell nawr o ddylanwad unrhyw bendifidion mawr. Ac o'n nhw'n parhau i roi caniatâd bod rai anghydffurfiaeth, ymneilltuwyr cynnar yn cael eu herlyd ar y cyfan oedd hoelion 8 y dre yn barod i ganiatáu i bobl gario ymlaen gyda'i Puritaniaeth yn dawel. Dim wneud ffys ynglyn â'r peth. Ond ti fas i welydd y dre, wrth gwrs, ar y rostiroedd a'r ti'r comin mwy clawd i'r gogledd, fanna o'ch chi'n cael mwy o Puritaniaid yn casglu mewn eglwysiau. Dwi ddim yn syndod wedyn i bod eglwys gynnar mynydd bach o fewn canllath i'r hen ffermdau yma, fel tir Dwncyn, lle roedd nhw wedi bod yn cyfarfod yn y 40au a'r 50au. A mae mynydd bach yn cael ei ystyried yn rhywbeth o fam eglwys i annibynwyr yr ardal. A hefyd fe, dwi ddim yn syndod bod eglwys arall yn ffynnu wedyn ni yn y cyfnod wedi'r adferiad mewn ffermydd o gwmpas gellu onen ar y mynydd uwchben Clydach. Oedd dim sgwair yno i stopo'r bobl i gyfarfod yn ddirgel y petai yn ei ffermydd ar ôl yr adferiad. Ac erbyn 1670 pan ofynodd yr archesgob Sheldon i bobl i'r Anglicaniaid lleol gyfri beth oedd crefydd pobl Abertawe 1676, a fe ffindwyd bod 500 o bobl Abertawe yn mynd i'r eglwys, ond oedd yn agos i 300 yn cael ei ystyried yn ymneilltuwyr, yn gwrthod mynd i'r eglwys. Felly, am bob 5 o bobl oedd yn Anglicaniaid, oedd yna un ymneilltuwr, mae hynny'n lot, ac mae 300 yn fwy o ymneilltuwyr sy'n fewn i dre Abertawe nag oedd yn holl ysgobaeth Bangor. Dim ond 230 neu beth fyna o ymneilltuwyr oedd yn ysgobaeth Bangor i gyd, ac oedd jyst 300 yn Abertawe yn y dre. Beth sydd i gyfri am yr ysbryd o ryddfrydiaeth oedd yn bodoli o fewn tref Abertawe yn y cyfnod? Wel, oedd nhw'n fasnachwyr yn lle cyntaf, hoedden nhw 8 Abertawe yn fasnachwyr, ac oedd nhw'n barod i groesawu ymneilltuwyr cyfoethog oedd yn dod. Oedd Stephen Hughes, er enghraifft, wedi cael ei droi mas. Oedd pob Puritan yn cael ei troi mas o'r eglwysi 1662, 2 flynedd ar ôl adferiad y brenin. A fe dda Stephen Hughes i Abertawe priodi gweddw gyfoethog, felly oedd yn dderbyniol iawn gan y bobl Abertawe, ac fe lwyddodd i fyw fel Puritan tu fewn i welydd Abertawe ar hyd i oes. A fe lwyddodd i fargeinio gyda esgob Tuddewi, oedd yn Abertawe yn rhan o esgobaeth Tuddewi, bod hawl gyda fe i weithio gyda'r Anglicaniaid i gynhyrchu llyfrau Cymraeg fel argraffu Canwyll y Cymru, er enghraifft, gan Vicar Pritchard yn Abertawe oedd hyn. Ond wedi 1688 wrth gwrs, mi ddaeth Gwilym y Trydydd i'r orsedd, ac oedd e'n gwybod mai anghydffurfwyr, ymneilltuwyr a Puritaniaid oedd yn debyg o fod yn fwyaf cefnogol i frenin o Galfinydd oedd yn dod ar yr orsedd. A felly fe baswd deddf yn caniatáu i ymneilltuwyr, cyd a bod nhw ddim yn wrth drindodaidd, ac oedd caniatâd i bobl agor
tai cyrdde, dim ond bod nhw'n wneud yn siŵr bod yr ynadon heddwch yn gallu edrych trwy'r ffenestri ac mynd trwy ddrws agored i tseco nag oedd dim unrhyw fath o gynllwyn milwrol yn mynd mlaen tu fewn i'r tai cyrdde. Ond oedd dim caniatad i chi gael unrhyw le i addoli os o'ch chi'n wrth dryndodol. Yn erbyn y dryndod, oedd dim hawl gyda chi bod yn heretic ariaidd, oedd yn credu mai dyn oedd Crist ac nid mab Diw. Felly oedd dim pob ymneilltiwr yn cael rhyddid, ond oedd yna'n fwyaf bedyddwyr presbyteriaid ac annibynwyr yn cael rhyddid, ac oedd nhw'n dieddol gan bod i cynulleidfa, oedd nhw mor fach, oedd nhw'n dieddol o rannu mae'n cyfarfod. A dyna chi'n cael y capeli cyntaf yn agor wedyn ni un ganolfan yn mynydd bach, bod y capel presennol yn chydig bach yn fwy modern yn 1762 yw'r capel presennol. Ond oedd e ar gomyn lle betair yn adon yn troi'n gas, o'ch chi'n gallu dianc mewn 2 funed mewn i blwyf arall, sef blwyf Llandudno Talabont, neu dianc mewn 2 funed ar gefn ceffyl i blwyf arall, sef blwyf Llansamlet. Oedd e ar y ffordd fawr yn mynd, a chi'n gallu dianc i blwyfi eraill, i petair yn adon yn troi'n gas yn eich erbyn chi. Ac wedyn oedd na gangen o fynydd bach wedi codi yn Sketty, yn sef Beth Sketty, a mi godwyd y capel parhaol fanna 1770 yn Sketty. Mae hwnna'n hen achos felly, a mynydd bach yn hen iawn, a hefyd mae gallu onen ar y mynydd hefyd tua 1695. Wi'n meddwl wedi codi fanna, a oedd hwnna'n gynulleidfa gymysg yn raddol iawn fe rannodd wyrlodd yr gynulleidfa yn gallu onen ac erbyn diwedd y 19ef ganrif fe ddath cynhadledd, fe gynhaliwyd cynhadledd 1802 gan Athro Prys oedd yn awyddus iawn i sefydlu cymdeithas ariaidd oedd yn credu mai dyn oedd Crist ac yn y blaen. A dan dylanwad Iolo Morganog o Fro Morganog, fe gynhaliwyd cynhadledd yn 1802 a fe sefydlwyd eglwys undodaidd gyntaf Cymru gan Athro Prys oedd yn dod o Gelli Gron yn Abertawe heddi ac a Iolo Morganog o'r Fro. A felly oedd trodd Gelli Onen yn un o'r eglwysi hynna i fod yn ganolfan yr undodiad. Ond wrth gwrs, erbyn y cyfnod hynny, yr oedd yr enwadau eraill hefyd yn cynhadu yn yr ardal, a enghraifft, roedd un enghraifft i chi o genhadaeth hynod o lwyddiannus, sef genhadaeth y Methodistiaid Calfinedd. Oedd Hywel Harris wedi dod i brygethu yn Abertawe mor gynnar a 1739 yn fuan iawn ar ôl dechrau Methodistiaid tua 1735 a fe ddath eto yn y 40au ac oedd e'n cael mwy o groeso ar y cyfan yn y ffermydd yn Llansamlet. A felly fe ddath plwyf Llansamlet sydd yn dod reit lawr i bron a bod i ganol Abertawe yn ganolfan i'r gweithgaredd y Methodistiaid Calfinedd ac gallu onen i'r hereticiaid oedd yn credu fel arall mewn ariaeth yn gallu onen ac oedd yr enwadau i gyd yn cenhadu yn Abertawe a un reswm pam o'n nhw'n yn llwyddiannus iawn oedd bod Abertawe yn datblygu yn gynnar ac yn fuan iawn fel canolfan ddiwydiannol a tu fas i furiau'r dre ar y cyfanydd gogledd o'r dre yn blwyf eglwys ifan sydd erbyn hyn yn St Matthews ac yn Llansamlet oedd y rhan fwyaf, canodd o weithiau glo, llawer iawn o weithiau copor a gweithiau cysylltiedig ar copor wedi datblygu achos bod y glo mor agos at y môr ac mwyn i'r gweithiau yma weithio fe fewnforiwyd miloedd o Gymru Cymraeg o gyffiniau, o Sir Gaerfyrddin, Sir Benfro, Ceredigion yn dod mewn i Abertawe a felly oedd eisiau
A hefyd oedd eisiau lot fawr o bobl i ddod o'r wlad i edrych ar ôl y cyffylau. Oedd eisiau cyffylau i wneud popeth yn y byd diwydiannol. Oedd eisiau mynd ar gefen ceffyl, oedd eisiau cyffylau i fynd am ddeiar, oedd eisiau... A pobl y wlad, nid pobl y dre oedd yn deall cyffylau, ac oedd nhw'n Gymru Cymraeg. A felly oedd angen dysen 15 wedyn 20 o gapeli arnoch chi, yn fuan iawn. Ac erbyn 1800 wedyn ni, oedd nifer enfawr o bobl yn chwilio am gapeli, ysgolion Sul a capeli. A dyna ffordd chi'n cael capeli ym mhobman wedyn ni'n codi capeli mawrion fel Ebenezer er enghraifft, yn hewl Ebenezer sydd wrth ochr yr orsaf, mae ni jyst i'r gogledd o'r hen dref ganoloesol, ac ych chi'n cael Methodistiaid wedi ni yn Crug Glas o ben rhyw ganllath i'r gogledd i hynny, capel mawr o Methodistiaid Calfinedd, a lot o'r o gapeli Methodistaidd yn Llansamlet, a nifer enfawr o gapeli annibynwyr a crynwyr a bedyddwyr, lot fawr o bedyddwyr, a felly twf diwydiant sydd yn esbonio bod Abertawe wedi dod yn gymaint o ganolfan i'r enwadau, a nid yn unig, mae'n rhaid chi gofio bod Abertawe hefyd yn dre ardderchog i chi gael yr holl bethau sydd yn mynd gyda twf ymrylltiaeth, sef argraffwyr er enghraifft. Mi ddaeth Abertawe yn dre lle oedd nifer o argraffwyr yn cynhyrchu llyfrau emynau, llyfr diwylliannol, ac erbyn 1884 Abertawe gynhyrchodd y papur Saesneg, papur newydd Saesneg yn Nghymru. Erbyn 1814 oedd gweinidog bedyddwyr Joseph Harris Gomer yn cynhyrchu Seren Gomer, y papur papur newydd cyntaf yn y Gymraeg yn Abertawe. Oedd na athrawon cerdd i ddysgu canu, ac oedd nid yn unig argraffwyr, oedd gyda chi bregethwyr, oedd gyda chi gerddorion, llenorion yn cwrdd â'i gilydd, yn creu yn Abertawe gymdeithas diwylliant ymneilltuol. Ac wedyn ni, wedi'r 1840, oedd y Methodistiaid oedd wedi bod yn braidd yn bell oddi wrth bobl fel Joseph Harris oedd yn credu mewn radicaliaeth ac yn y blaen. Oedd annibynwyr, weinidogau annibynwyr ar y cyfan yn credu mewn radicaliaeth, ac oedd nhw Abertawe'n dod yn ganolfan i lefydd fel cynadleddau cynnar dros genhadaeth dramor yn reit ar ôl ryfelodd Napoleon. Ydych chi'n cael yn Castell Nedd a Abertawe gynnar iawn yn cynnal cynadleddau dros y genhadaeth dramor, cynadleddau wedyn ni dros ddirwes, cynadleddau dros ddiddymu deddfyryd oedd yn cadw'r clodion rhag cael bwyd rhad er enghraifft, oedd cynadleddau cynnar yn cael eu harwen, ond oedd y Methodistiaid yn cadw braidd yn oeraidd tuag at hyn, hyd at y 40au, a wedyn ni mae brad y llyfrau gleision, scandal a ffwdan brad y llyfrau gleision yn 1847 yn ymosod gymaint ar y Methodistiaid gyda'r holl ymneilltuwyr eraill, fel bod y Methodistiaid yn dod yn ffrindiau yn gyfeillion ac yn cyd ymladd wedyn ni dros radicaliaeth am y tro cyntaf. A felly mae Abertawe hefyd yn dod yn ganolbwynt i ddiwylliant newydd, allwch chi weid, yr oleuedigaeth ymneilltuol. Eich chi'n cael yr llyfrgelloedd cynhara yng Nghymru yn agor yn Abertawe, a yr amgueddfa gyntaf yn Abertawe 1835 er enghraifft. Ac felly eich chi'n cael llefydd lle mae cyfarfodydd deallusol yn cael ei cynnal, a oedd gweinidogion Abertawe yn gallu benthyca lot o lyfrau, gallu darllen popeth ac yn creu diwylliant trwy gael darlithoedd
a darlithio am y tro cyntaf o Abertawe yn ganolbwynt I bob math o ddarlithiau cyhoeddus. Felly, dyw e ddim yn syndod ar ôl 1840 gyda'r Methodistiaid a'r hen ymwelldiwyr yn dod at ei gilydd yn creu diwylliant y gallwch chi alw yn ddiwylliant anghydffurfiol felly. Ac un o'r ffigurau sydd yn nodweddiadol o'r diwylliant yma yw Dr Thomas Rhys, oedd wedi dod bacen o Sir Gaerfyrddin, a oedd wedi bod yn weinidog ymlaenau Sir Fynwy, ond fe ddath yn ffrindiau mawr gyda David Rhys, Llanelli, ac fe ffurfiodd Thomas Rhys a David Rhys yn ddiwylliant o hebu a sgwennu lot fawr am grefydd a radicaliaeth i'r wasg Gymraeg. A wedyn ni symudodd Thomas Rhys I Abertawe, roedd yn weinidog enwog iawn ar gapel Ebenezer, ond oedd e nid yn unig yn weinidog ar Ebenezer, oedd e yn casglu arian oddi wrth y Saeson cyfoethog yn Brysted. Mynd nôl at y wreiddiau eto, hen wreiddiau, cyfoethogion Brysted, dod ag arian mewn I Abertawe I sefydlu lot fawr o eglwysi annibynnol Saesneg i'r gweithwyr oedd yn dod I Abertawe o Loegr. A mi achosodd hynny lot o broblemau yn y pen draw, ond yn y tymor byr, oedd e'n gwneud Abertawe yn ddinas, oedd e'n bwysig iawn, nid yn unig i'r Cymru, ond oedd e'n tynnu sylw holl annibynia fawr Saesneg Lloegr hefyd. Ac dylanwad Saeson Lloegr wrth gwrs, sydd ar y ffaith bod Thomas Rhys ac annibynwyr Abertawe wedi creu Undeb yr annibynwyr Cymraeg yn Abertawe dros gant a hanner o flynyddoedd yn ôl. Ac yn Capel Ebenezer oedd y cyfarfodydd cyntaf I sefydlu'r Undeb. Ac oedd hyn yn golygu bod yn ystod oes Thomas Rhys I farw yn yr 80au, yr oedd Abertawe gwedwch yn brif ganolfan yr holl ddarlliadau 1862 o'n nhw'n coffa y troi mas gan Lywodraeth Charles yr Ail, troi mas pobl o'i capeli, Stephen Hughes yn colli meidrin felly, ac oedd troi mas yn cael ei ddathlu yn 1862 ac Abertawe oedd un o'r prif ganolfannau y dathlu fel petai, a Thomas Rhys yn coeddi yn Abertawe y cyhoeddodd hanes cyntaf anghydffurfiaeth Cymru yn Saesneg. Dyna tro cyntaf ni gael llyfr hanes am yr holl enwadau anghydffurfiol. Ac oedd hynny. A hefyd, Abertawe oedd y lle oedd Thomas Rhys gyda'i ffrind John Thomas o Lerpwl yn casglu deunydd ar holl hanes, holl eglwysi Cymru. A mae yna 5 o gyfrolau gan Thomas a Thomas Rhys, John Thomas a Thomas Rhys. Dyna'n hanes holl eglwysi annibynnol Cymru. Mae yna ganodd ohonyn nhw. Ac canolbwynt yr holl gasglu deunydd yma oedd tref Abertawe. Felly, yn ystod oes Thomas Rhys, wedwch o 40au, 50au, 60au, 70au, dechrau'r 80au, Abertawe heb os oedd oedd yr anghydffurfwyr mewn ffordd yn gwneud Abertawe yn rhyw fath o brif-ddinas I Gymru, os yw wneud y pwynt yn glir. Ond yr roedd yn anffodus, mae rhaid I fi orffen gyda'r pwynt yma, yn anffodus wrth gwrs oedd mwy o arian gan ddinasyddion Caerdydd o'r 80au ymlaen a mwy o boblogaeth. Oedd Caerdydd wedi cymryd drosodd oddi wrth Abertawe fel dinas lle roedd hi'n fwy llwyddiannus a mwy o dinelli o lo yn cael ei allforio o harbwr Caerdydd nag oedd o Abertawe. Ac oedd rai o ddiwydiannau Abertawe yn colli tir chydig bach oherwydd
enghraifft o'n nhw wedi dibynnu, oedd y diwydiant copor wedi dibynnu ar copor yn dod o Chile, enghraifft, yn Ne America, ond ar y cyfan, erbyn yr 80au, oedd y diwydiant yna'n dechrau edwyno, oedd gwledydd eraill yn ffindo ffyrdd o gael ei diwydiant copor ei hunain, felly oedd hael Abertawe yn dechrau machludo, ac yr arwydd cyntaf o hynny oedd bod Thomas Rhys a'i ffrindiau wedi trio i gorau i gael coleg prifysgol y de i fod yn Abertawe, ond i Gaerdydd yr ath y blinking coleg. Ac dyna arwydd o ddechrau diriwiad Abertawe fel posibl prif-ddinas ddichonol i Gymru. Ac felly mae'r hael yn dechrau machlud, ac bod yr eglwysi wrth gwrs yn parhau i fod yn gryf iawn oherwydd bod na lot o bobl yn parhau i ddod o'r wlad i weithio yn Abertawe, ar y cyfan mae mwy a mwy o sylw ar ôl yr 80au yn cael ei roi i Gaerdydd fel prif-ddinas posibl i Gymru. Hi oedd y ddinas gyntaf 1905, hi ddath yn brif-ddinas Cymru swyddogol 1955, a felly oedd Abertawe yn llai pwysig yn y cyfnod yna, ond mi'n gobeithio bod yr hyn wi wedi dweud yn rhoi reswm i chi, oedd nifer o ffactorau rhyfedd, rai negyddol a rai cadarnhaol wedi creu rhywbeth o fyd unigryw yn rhe Abertawe yn yr ail ganrif o 15, oedd yn golygu bod hi'n hafan deg i Biwritaniaeth mewn cyfnod lle'r oedd i dan gryn dipyn o erledigaeth, a wedi rhoi just digon o bridd i'r planhigyn wreiddio a blodeuo, a felly dwi ddim yn syndod bod Undeb y Bydyddwyr Cymru ac Undeb yr Annibynwyr a'i canolfannau hyd heddiw yn yr hafan deg yma, a felly i ni wy'n gobeithio yn Abertawe ar ryw le arbennig yn eich calonnau chi i gyd sydd yn annibynwyr yn dod yma o bob rhan o Gymru. Mi'n gobeithio bod chi'n fodlon i roi rhywbeth o wrogaeth i ni am yr hyn i ni wedi wneud i feithrin y planhigyn gwerthfawr yma mewn awr dwyll iawn, mewn tywydd oedd yn ddigon stormus. Ac yn ola, beth dybiwch chi yw'r dyfodol ar gyfer anghydffurfwyr yn Abertawe, yn y ddinas, a ath i hwnt i hynny yng Nghymru? I chi'n gofyn y cwestiwn i ddyn cwbl anghywir, mae haneswyr yn rhoi sobor o wael yn proffwydo. Dyn ni ddim wrth natur yn proffwydi. Y cyfan i ni gallu gwneud yw beth yw tueddiadau'r gorffennol. Ac os yw tueddiadau'r gorffennol yn parhau, wel mae anghydffurfiaeth, mae annibyniaeth yn mynd i ddatblygu a newid, fel y mae Isos wedi gwneud. I ni'n llwyddo rhywsyd neu gilydd i uno gyda enwadau eraill, ac i ni'n caniatáu bob math o newidiadau, a wy'n gweld yr enwadau i gyd datblygu yn gyflym iawn ac yn cymryd ffurfiau eraill. Dyna, os yw'r gorffennol diweddar yn batrwm i ni, dyna'r cyfan mae hanes sydd yn barod i ddweud. Allwch chi just proffwydo falle fori a drenydd, ond pidwch a trio proffwydo tradwy a ddim y ganrif nesaf. Prys Morgan, diolch yn fawr i chi am roi amser, roi cwmni braf a pwt o hanes diddorol ar y naw ynglŷn â Abertawe. I chi wedi gwneud Abertawe yn amlwg yn y lle i fod, os nad yn y gorffennol, nawr yn benodol ac i'r dyfodol.